dzień dobry, cześć, witajcie. Z tej strony Paweł Fiszmaniak i dzisiaj chciałbym Wam pokazać szybko złączkę od firmy PB Produkt. Już Wam pokazuję. Szybko złączka do sygnalizatorów, do montażu na statywie. Magnesik bardzo wytrzymały, bardzo mocny 3,5 kg i sześciokątny, jak możecie zobaczyć dookoła, sześciokątny czpień, co po zamocowaniu jest mega trwałe. Wymiary bez gwintu 30 mm, wysokość oczywiście, mówimy o wysokości, średnica 20 mm. No i gwint oczywiście jest uniwersalny. Później Wam pokażę, jak to wygląda już na wędce. Także PB Produkt, uniwersalny, strong magnet, quick release magnet, czyli bardzo szybko uwolnić można. Tu możemy zobaczyć na ulotce. A za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda na statywie. Właśnie jak to wygląda. Może tutaj zdejmiemy wędkę. Zobaczcie. Wyjmuję podpórkę, a magnes trzyma. Zobaczcie, podpórkę wyjąłem, a trzyma. Także tak to wygląda. PB.